Tudi tupetangana kabidi lelu bua tuetu kutendelela. Dia lelu dia matuku asambombo. Tshimanyinu tshia bantu bonso tshia lufu lua Musungidi. Nengange tshimanyinu etshi tshia luse lunene lua Nzambi. Nenange tshimanyinu etshi tole paya yena nikulu. Tudifilayi ne mitshima yonso kudi Nzambi badi kule. Nyuma wetu udi utusangisha pamue. Tshia lufu lua bundu bua yeye wakatufila. Yeye wakumuka mu butumbi kulu bua kulua kutukengela. Nengambe tshimanyinu etshi tshia luse lunene lua Nzambi. Nengambe tshimanyinu etshi tone paya yena nikulu. Bakamatshisha Mashi a mwana Nzambi, yeye kakadi ne bubi. Bakalua Wakutupa lupandu luipebe ne kutulengeja bietu. Nengambe tshimanyinu etshi tshia luse lunene lua Nzambi. Nengambe tshimanyinu etshi tone paya yena nikulu. Nememe Chamakane Mbwakulonda musungidi Dituku dikwabo naena nikulu Nempete disanka dianyi Nenange tshimanyinu etshi tshia luse lunene lua Nzambi. Nenange tshimanyinu etshi tone paya yena nikulu. Bana ba Nzambi, muoyo wenu, tudi tupetana kabidi lelu wa dia lumingu dia matuku asambombo bua tuetu kutendelela Nzambi. Kadi nakusubua ne dia lumingu edi dikale dia lumingu ditudi tuvuluka aba betu bonso bana betu mu Kilisto bakushiyangana netu. Bu mudi bena Mfalansa bamba ne culte d'action de grace, bua tuetu kulombela aba betu bonso badi bashiyangana netu muinshi mua diulu ne diba, bualu bua meku aba bonso badi batendele netu batuteleje misangu ya bungi, mbafuishisha bana babo, baledi babo ne balunda babo. Bandi mua kutela mena bandi mua kala mumanye ne bakuabu bonso bakamana kutushiya bavua bikala batuteleja mu kutendelela kuetu kua mu tshiluba. Tudi ne netulombe nananga bua muanetu wa kutushiya mulunda wanyi utuakukola nende utuvua tuimba nende misambu mu Chorale Tabalayi wa ku Bulape, muanetu muanetu Mandungu Jobin mushana ne buloba bakumujika matuku makese adi mashala panyima apa. Nunku netutambe kumushiya mu bianza bia Nzambi. Netushiye kabidi muanetu Ngeleka Moise Tshombe, muanabute wa tatu Muange Jacques ne mamu Yabadi Tshimanga Lebeka badi muakale bamumanye, wakadi mamu musonsolodi wa synode ku Kasai mu 31e CPC. CPC tshikondo atshi nunku wakushiyangana netu, yeye udi mushiya nende muanende muanabute ku Kinshasa ke bena buanji kumujika. Nunku bua bualu ebu netutambe kubashiya mu bianza bia Nzambi. Netutambe kushiya kabidi tatu François Katunda wa, wa Katunda wa ku Katubwe badi balonga nende badi bamanye bikondo bia kale ku Katubwe kadi mushiya netu mu buloba bua Amerika. Nunku ntatu muakunyi wa mamu Ntumba Gertrude, mamu Ntumba Gertrude utu nende kunu ku Canada. Nunku tudi kabidi tumushiya mu bianza bia Nzambi bualu bua bakumushika biende matuku anayi a ngondo muisambombo eu. Nunku bua bualu ebu tutuvuluka kabidi songalume wakadi utendelela mu paroisse francophone unakadi ndombola mwana mukese Gabriele Pembele mwana wa mamu Shongoji Lebeka bakumujika biende matuku 30 a ngondo muitanu eu. Nunku bonso aba tutu bashiya bianza bia Nzambi. Tshimpo moyi bua kushiya kabidi mamu Esther Mukamba wa tatu Tshilembo representant wa Menonite wakashana kabidi netu anu munomu mu Canada. Nunku ndomba kabidi bua tuetu kushiya kabidi mamu Oja Kabasele wakadi journaliste mu muakulu wa Tshiluba ku Kananga wakashana kabidi netu. Nunku ndo kabidi kushiya tatu Tshipamba Tshek wa mamu Regine mushana kabidi netu ku Amerika ku matuku adi mashala. Nunku nakusubua ne bana ba Nzambi bonso badi bashiyana netu butudi nabu lelu mutshima wanyi wa kusubua ne kubenzela kutendelela eku tutubikila bua ne culte d'action de grace bua kulomba bua se misuka ne mioyo yabu ikisha muabu wa ditalala to ne tshikondo atshi bikala Kristo wakula bua netumonangane nabu. Edi nditekemena dietu mudi mukanda wa Nzambi utuyisha. Nunku bonso buetu badi kule netufile mitshima yetu ne mioyo yetu kudi Nzambi bua tuetu kubasha mu bianza bia Nzambi, bualu bua eu udi njila udi ba pa buloba bonso ne bua kuya. Nunku bamana kuamba meyi aa, netukebe mushindu. Wa kuimba musambu wa bantu bonso udi nomba 62, nomba 62. Badi ne mikanda ya misambu batangila. Ingalala mudikenga be pakukwata malu adi makole uvuluke kumakoso kwa Nzambi ukeme bikole bua luse luandi bala masanka ebe onso akomyaba yonso balulula masanga ebe wakumona mudi Nzambi mukusue. Wawamona bakuabu ne bubanji bua ne malu a panshi uvuluke ngoma webe muakane ubete pa mutshimu tshia makane bala masanka ebe wonso akomyaba mikwabo yonso balululaku masanga ebe wakumona mudi Nzambi mukusue. Munkatshi mua malu mabi ne ntatu, uvuluke nyuma kupatatu. Yeye udi bu nyuma wa Nzambi udi manya mua kunusamba, kusamba ne mitshima yenu, bualu udi njila wa ba buloba bonso kutuyaye umutambe bala masanka ebe wonso ako mikwabo yonso balulula masanga ebe ngwakumona udi Nzambi mukusue. Eyo bana betu, bu mutuakuamba ne tudi beze kutendele kua lelu, bulelela ndituku dia Dia Lumingu, kadi tuakuamba amu ne tudifile bua kulombela aba bonso bakumana kutushiya ne kulombela meku abu bua ne bavuluke ne udi njila udi ba pa buloba bonso baye. Tulombele bonso nansha batudi batele muaba ne tutamba kabidi kuvuluka bana betu bonso badi bafue esete kuaka ku Congo ne conseiller kabidi wa mukalenge wa ditunga wetu udi babikila bua ne Kitenge Yesu conseiller mujalame wa kushiyana kabidi netu bua bualu ebu nututambe kubashiya kabidi mu bianza bia muena kulu. Nunku tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tulualu kuudi wewe bu mubangi ne mujikiji wa ditabuja dietu mene patudi muinshi mua diulu ne diba. Bulelela, tudi bamanye bua ne lufu ludiku, bualu bua meyi ebe adi atuyisha bua ne anu bua kupanga kutumikila kua meyi, muoyo wakadi mutupesha wa tshiendelele wakajimina. Nunku lufu luakalua munkatshi mua bantu anu bua bupidia bua tuetu bantu muinshi mua diulu ne diba. Kadi ku luse ne ku dinanga diebe wakuibaka tshilamba tshinene tshitu tubikila ne Yesu Kilisto, bua yonso udi upita mu tshilamba emu yeye abikidibue ne muana wa Nzambi menemene, bua ne ikale ne muoyo. Nunku tudi tuvuluka meyi a Yesu Kilisto palualua Mariya ne Mata kudiyi kudibu wakumana kulala matuku a bungi, kadi yeye wakutuleja dina dipiadipia ne ndi bianyi dibisha ndi muoyo ne ditekemena dia ne dituku adi bonso bakafua mu Kristo nebabike, netusangile nandi ku makasa kua Mukalenge. Nunku diba edi Tatu wetu witabuje bua patudi tutendela nunku eu nyuma webe ikale munkatshi muetu, nyuma webe atuyishe bua tuetu tuikale bimane tshishiki mu ditabuja dietu. Nasonsole mitshima yabo bonso badi bajimije, bamanye ne kudi aba baye nkutuayi bietu pikala dituku dietu dia kukumbana. Kala Nzambi wetu patuakulomba nunku mu dina dia Kristo Mukalenge wetu, amen. Nunku bana betu, netutete kubala mukanda wa Nzambi, netubale mukanda wa Nzambi mvese umue tshianana wa mukanda wa Tesalonike wa kumudilu chapitre wandi muinayi mvese wa dikumi ne muisatu, anu mvese umue tshianana. Bana betu, katuena basue nuenu nupanga kumanya bualu bua badi balala tulu mu lufu, bua nuenu kanunyingalashi mitshima yenu bu mudi bakuabo benza badi kabayi ne ditabuja. Dingambulula muaba au, bana betu, katuena basue nuenu nupanga kumanya bualu bua badi balala tulu mu lufu, bua nuenu kanunyingalashi mitshima yenu bu mudi bakuabo benza badi kabayi ne ditabuja. Nunku netuye kabidi mu mukanda wa Buakabuluibua, Buakabuluibua chapitre 14 verse wa 13 udi bamba ne, nakumvua diyi difuma mu diulu diamba ne, funda ne, bafue badi bafua mu Mukalenge badi ne disanka katataka too ne tshiendelele. Nyuma udi wamba ne, ee, bua bobo bikishe ku midimu yabo, bienzedi biabo bidi biya nabo. Kadi nangananga netuamba ne, nakumvua diyi difuma mu diulu diamba ne, funda ne, bafue badi bafua mu Mukalenge badi ne disanka. Bantu badi bafua mu Mukalenge badi ne disanka. Edi ndiyi dia Nzambi. Amen. Je vais essayer de lire nintete kubala kabidi mu muakulu wa Mfalansa bua aba bakamana kutulomba. Nous allons lire dans l'épître, première épître des Thessaloniciens, chapitre 4, verset 13, seulement un verset. Nous ne voulons pas, frères, que vous soyez dans l'ignorance au sujet de ceux qui dorment, afin que vous ne vous affligiez pas comme les autres qui n'ont point d'espérance. Et aussi, nous irons dans la révélation qui est l'Apocalypse, l'Apocalypse 14, verset 13. On dit ceci, et j'entendis du ciel une voix qui disait, écris, Heureux dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur. Oui, dit l'Esprit, afin qu'ils se reposent de leurs travaux, car leurs œuvres les suivent. Nous allons répéter encore. Et j'entendis du ciel une voix qui disait, écris, Heureux dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur. Heureux les morts qui meurent dans le Seigneur. C'est la parole du Seigneur. Amen. Bana betu bamana kubala mukanda wa Nzambi nunku kumpala kua kubuela mu kujungulula netuanji kumvua bena kele mudibu batumbisha Nzambi ne musambu. Musambu tudi babanye tuuteleja tuimba tetu twakale. Kwa kunyemena banakupiga wewe Yepowa dibwe dyanyi Yepowa mabuwani Zambi Zambi kuikuletu O Zambi Zambi kuikedi Yepowa udi nenu mu ntatu ne mu makenga onso Tudifilayi kudi bualu bua yeye udi dibue mene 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 Dibue dia undame Mutshima kukankinasha udine mukusambi Kilisto udi musambi wenu ne nyuma wakatutekelabo Palo maulu bakole kunudi Yehowa udi manya mua kunusamba. Nzambi kuikuletu Nzambi kundekedi to Undame Undame Kalewa kamanyisha bansantu bebe malu mubike na kumona ne mukutendelela Zambi Kuikuletu Oshilo Nzambi kundekedi to Yesu Dibue dianyi undame Undameyo Yesu dibwe dibwe dyani Yesu Undame Undameyo Malo malo makole kutudi tuyaye kudi Kilisto Mulau wa Yepowa udi pa mitu yetu Bafua badi bafua mu Kilisto badi ne disanka, kadi aba badi bafua mu malu a tshianana badi ne mulawu. Ditabuja Kilisto O Nzambi Nzambi kuikuletu Nzambi Nzambi kundekedi to Dibue dianyi undame Undame Dibue Dibue dianyi undame Undame O Nzambi Kuikuletu O Shilo Kundekedi to Yesu Eyo bana ba Nzambi, ndi mumanye bua ne netuakule mu tshikoso mu tusoso tua meba tukese tshianana mu minute mikese. Tudi bamanye bualu buetu tuakubala mu mukanda wa Tesalonike wa kumudilu chapitre inayi verse 13. Bana betu, katuena basue nuenu nupanga kumanya bualu bua badi balale tulu mu lufu, bua nuenu kanubungamiji, kanunyingalaji mitshima yenu bu mudi bantu badi kabayi ne ditekemena. Mu mukanda wa Buakabuiluibua bali kutuambila bua ne bafua badi bafua mu Mukelenge badi ne disanka. Edi ndiyi mene ntopika wetu utudi basue kusamba nende bana betu badi bajimije babu. Bana betu badi miaba yonso mbua se bafue badi bafua mu Kilisto badi ne disanka. Bafue badi bafua mu Kilisto badi ne disanka. Bana betu mu Kilisto. Muambi mukuabu wa Nzambi dina diende Bob Grace wakayisha malu aa pa bualu bua lufu lua bena Kilisto. Pakatangilaye mu ngikadilu ya tuetu bantu muinshi mua diulu ne diba, lufu ludi lumueneka kutudi bu mudi tshibindi. Mu français badi bamba dans notre culture la mort est un tabou. Lorsque nous en parlons, elle éveille souvent en nous des angoisses. Lufu luluala kutudi bimueneka bu mudi tshibindi. Patudi tuakula bualu bua lufu, muyiki au udi ufila dibungama munda mua mitshima ya bantu misangu ya bungi. Bidi bifikila too ne bena nkristo bapuwa pa bualu bua lufu, baleja mpala ya dibungama bualu bua bamue buetu bakushiyangana netu. Kadi Diyi dia Nzambi didi dituyisha ne, bua aba bonso badi ne ditabuja mu Kilisto, badi bamba ne, Bana betu, katuena basue nuenu nupanga kumanya bualu bua badi balala tulu mu lufu. Aa meyi a Paulo ufundila bena Tesalonika menese. Bualu bua lufu pakadi lubuela munkatshi muabu, misangu ya bungi ba bungi bakadi ne dibungama. Bakadi bumvua anu ngumu, pakadi Paulo umvua ngumu mushindu udi bena nkristo babungama bualu bua lufu luakadi lubuela munkatshi muabu, wakasua kubasamba ne meyi a mu mvese anu wa, wa umue wa dikumi muisatu. Mumuna kuamba ne, kadi diyi dia Nzambi didi dituyisha ne, bua aba bonso badi ne ditabuja mu Kristo, bakutubela, bakutuyisha kudi mupostolo Paulo wamba ne, bana betu, katuena basue nuenu nupanga kumanya bualu bua badi balala tulu mu lufu. Katuena basue nupanga kumanya bua badi balala tulu mu lufu. Ki muabu nakuamba kabidi nu mu français balokuamba ne frères et sœurs, nous voulons vous faire connaître la vérité au sujet des morts, ainsi vous ne serez pas tristes comme les autres qui n'ont aucune espérance. Les autres qui n'ont pas d'espérance, qui sont les autres? Bakuabu badi kabayi ne ditabuja abu mbanganyi? Se mbantu badi kabayi bitabuja Kilisto. Ki bualu kayi? Tulu kubuela mu mukanda wa Buakabuluibua, tumona apa biende Yona mu tshibanda tshia Patemo, umona tshikena kumona. Nzambi umuambila ne, Funda meyi aa, bualu bua meme ndi Yehowa webe. Nzambi umuambila ne, Funda. Yona wenda ufunda wamba ne, Nakumvua diyi difuma mu diulu diamba ne, Funda ne, Bafue badi bafua mu Mukalenge badi ne disanka. Tangilayi mushindu udi Nzambi usua kusamba bantu bua ne kanubungamiji mitshima yenu patupu. Wakutupesha ditekemena dia ne, bafue badi bafua mu Kristo badi ne disanka. Diyi edi ki ndiyi dia Yona, diyi edi ki ndiyi dia kapumbu, diyi edi ki ndia nansha muambi kayi yonso, diyi difuma kudi Nzambi. Bualu bua Nzambi wakumona binsonji bia bantu misangu ya bungi pakadi babu bonso bashiyangana nabu mu balale tulu mu lufu. Nunku Nzambi wakuamba ne, ka bantu abimueneka ne kabena ne ditekemena nansha. Paulo biende mumana kabidi kuamba ne, katuena basue nutambe kujimija ditabuja dienu bu bantu badi kabayi ne ditekemena. Ditekemena kayi? Dia kuikala ne muoyo wa tshiendelele. Ditekemena kayi? Ditekemena dia ne, Kilisto nalua kabidi. Ditekemena kayi? Ndia ne, bonso bakamuitabuja nebamumone yeye upueka mu matutu, tshidi bena France babikila ne, enlèvement de fils de Dieu. Bonso badi ne ditekemena nebamumone. Nunku tupingana anu yo mukanda au, tuya mpindie mu Buakabuluibua. Yona udi umona Nzambi umuambila, samba bantu ne meyi aa. Meyi anga alualua nalu kunudi nuenu. Meme muambi kapumbu nuambile ne, bu katuena ne bua kubungamija mitshima bua aba bonso badi balala tulu mu lufu. Bualu bua bakumana kutusamba ne meyi a ne, bobu aba nansha bobu balale, kadi padila mpungi, bobu nebajuke, nebangatshibue mu matutu. Mbanyi mene badi bangatshibue? Anu aba badi bafua mu Mukelenge. Ki Nzambi nkende ulu kumueneka kudi Yona, umuambila ne, Samba bantu banyi. Nunku mukana mua kapumbu Nzambi wakuamba bua ne nuambila ne, Nusamba ne meyi a bua ne bafua badi bafua mu Mukelenge badi ne disanka, kanubungamiji mitshima yenu patupu. Njila udi ba pa buloba bonso baya, muyaya bakulu, muyaya bana, kakuena muntu washala tshiendelele muinshi mua diulu ne diba kayi utangila lufu. Kadi badi batuambila amu ne, anu aba badi ne disanka. Siki bualu kayi nudi numona tulu kuimba musambu udi wamba ne, musoko udi muimpe kulu, bantu bonso bimpe badiku, musoko wa disanka dimpe ne malu makane a Nzambi. Musoko wa Nzambi wa disanka ne malu mimpe. Musoko wa Nzambi wa disanka ne malu mimpe. Mpatuafika kulu kua Nzambi, netumone disanka dimpe, ngatuena ne malu kabidi ku musoko wandi kashidi. Patuafika kulu kua Nzambi ne bobo bantu abu badi bamuitabuja mu bulelela nebikale ne disanka. Nzambi udi unusamba lelu ne meyi a mu mukanda wa Buakabuluibua bua se, bafua badi bafua mu Mukalenga badi ne disanka. Banusamba ne meyi a kabidi mu mukanda wa Tesalonika mu mvese wa 15, Paulo udi ulua kuamba meyi a bua kushikila bua kushikija nawu. Paulo udi ulua kuambila bena Kristo ne, Bua mianda eyi nusambangane ne meyi aa, bua kanuikadi bu aba badi kabayi ne ditekemena, badi kabayi ne ditekemena ne bafua badi bafua mu Mukelenge badi ne disanka. Kikayi tuetu nusamba ne meyi aa. Yehowa anusambe, bualu bua musambi mulelela udi yeye. Aba bonso badi bumvua diyi badi kule, badi ku, ku, ku Kasai, badi ku Congo, badi bafuishe. Ne aba bonso badi mu Amerika ne mu Canada ne miaba kayi yonso, bana ba Nzambi ba Kilisto badi bamuitabuja, tuikale ne ditekemena ne aba bonso badi bafua mu Kilisto badi ne disanka. Diyi edi ditambe kunusamba, ditusamba tuetu bonso dituku dia lelu too ne tshiendelele, anu mu dina dia Kilisto Mukalenge wetu. Amen. Bua bualu ebu tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tuasakidile bualu bua udi utusamba, tuasakidile bualu bua udi utukolesha ku muoyo ne meyi mimpe akutufundila bu kudi Paulo ufundile bena Tesalonika, bualu bua o meyi atshidi atukuatshisha tuetu ba tshikondo etshi, bua se katubungamiji mitshima yetu bu bantu badi kabayi ne ditekemena. Tulukuyi biende kudi Yona mu tshibanda tshia Patemo, umone malu akadi Nzambi umuambila bua ne, Samba bantu banyi, bua se bafua badi bafua mu Mukalenge badi ne disanka. Bu muudi wewe udi Nzambi udi kayi ukudimuka, muwakadi amu muudi ne lelu to ne muikale to ne makelela. Nunku samba bantu bebe miaba yonso idi bikelangana, nansha bikala bakafuisha. Tukale ne ditekemena bua ne badi ne disanka njila udi ba pa buloba baya, pakumbana tshikondo netusangile ku makasa kua Mukelenge. Nunku bua bualu ebu kuatshisha betu bonso badi ku Kongo, nansha badi ku Esete, nansha tutusha kabidi Mukelenge wetu wa ditunga bua mu mubedi wandi wa kushanga netu kitenge Yesu. Wewe Nzambi usamba diku diandi, usamba abo bonso bakushangana netu, meku abo kabidi. Tutukulomba ne disengelela mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Katataka kudiye udi manya mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ne disanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukalenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa anulame, anusankishe. Nunku Tshiena ne kua kunyemena pananku didia wewe Yepowa dibue dianyi Yepowa mabuanyi Zambi Zambi kuikule to Oh Zambi Zambi kundekedi to Dibue dia.